Chasalo Burjung Nogor Wakhi Nogor Block Committee ni saktharmung bai Obichoron Sub Zonal Office nogo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 45 achaima sal. Cake rawi bubagrani achaimani salno yachagwi naharkha EM Raniel Debbarma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Maharaja. Happy birthday to you. A salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 45 achaimani salno rwgwi amchaini chukya tei kwrwi nukhungni bororokni yago mairung tei mui kwthwng thai kwthwng yapharwi rwkha EM Raniel Debbarma. 10ta bisi je tongmani, chini je AC ni under o ba Obichoron sub zonal ni under o tini je kwrwi nukhungni lukurokno chwng financial ba jekunu kaisa bag o je chuksak chwng bono mairung, dail, alu, soyabin, bibhinno rokom items rwkha. Tai tini chwng o birthday no rwgwi Obichoron sub zonal o bo, Obichoron sub zonal tai TEF ek loge chwng o birthday celebration bo khailai. Bureau Report, Chini Khorang.